Mekodila kangele naHelena omundilo wonyika weindile nyame shipala shi atonyola muntu anyongame kwande indile nike tomba ndakangele koshilongo. Yodalele yoke tomba langi vesho akandadi yoko kapule nyeka dwenge panelo. Iye tomba langi vesho akandadi amondoko katone tombo ndoko ndanya nondo bondo ko vakapule nyeka dwenge panelo. Iyalo. Mandadalwa Tete nukadona nandi kupopifa omufimanekwa nomulanduli wounamambo va Alex Johannes. Ya nena apo onde ke tu twikile noshitukulwa shetu oshiti oshitukulwa shetu oshiti oshiti oshititano kudja mokambo ketu oko Shipenye ta xupifa xe. Onde lineekela oshitukulwa shotete, oshitukulwa oshitivali, oshititatu noshitine oweshi landula nawa. Ya natu ye noshitukulwa shetu oshititano. Shipenye eshi a uda xe a popya nga ina ongaonga hano okwa ya ashike ndele ta ka ongela kolupale. Nokonima eshi kwa tema, ye okwe ka lyata nokuli a finda komaumbo oko a tumwa kuxe. Koima okwa li ngaho kwa laula kanini, nande onyofimawila tai ulike ya heluka, hano tai holola kutya oluwa oli li pokutenda. Mumati ta ende ta endelele ndele ta i momaumbo omo ovanyeumbo aveshe Ovanyeumbo aveshe nghene va udu tava ifanwa kongudja yomukunda wavo, nokuli taku tiwa onghoshi ya ya momwiyo, onime ya ya moshitenda, okwali unene va kumwa. Konyala keshe umwe okwali a pula ngaho Shipenye ngeenge omunyeumbo okwe mu mona ngoo ile oshike mbela tashi va ifanifa. Wa ifanwa kuKativa kulidele nomunhu wa ifanwa kohamba, shaashi apa oto ifanwa komukengeli, loo nelaka la dja komukengeli olo tuu olo ihali dinwa. Hano omunyeumbo ovanyeumbo inava ongaonga, keshe umwe nghene a tuwa elaka eli, ye okwe ka lyata nokuli diva a finda ngaho kooKativa. Keshe umwe okwa fikila ngaho ta kala polupale. Eshi ngaho aveshe va ongala nawa, Shipenye okwa ya a ka lombwele xe, nokonima Katiwa okwe va pula aveshe opo ve uye polupale pokalupale konduda yaye. Katiwa ondaka yaye okwali ya ndjanga lela nawa, naashi vakwao va fika ngaha okwa tameka nokuli oku va popifa, hano te va ifana ngaho nokuli komadina. Konima eshi odala ya mana okupopifa ovanyeumbo vakwao oya hovela tai ti, Valumenhu vakwetu, ongaashi tuu elaka le mu fika tali ti, Onghoshi ye ya nee momwiyo, hano onda hala kutya, ame onda ya moudjuu ngoo umwe u dule eenghono dange. Hano kandi lidule nashinime a ya momwiyo ekasha limwe, lo eli nee inali ya mo momwiyo paife itali dulu okulyata mo likwao. Sho Osho tuu omukulu wonale a tile, Omunwe umwe ihau litoola ona. Hano valumenhu vakwetu, ame eshi ndi li apa onda pumbwa evatelo leni. Odala eshi ya popya ngaho oya tameka manga tai keme kanini, hano ya hala okutanauka, ashike kakwa li tai dulu. Manga ya mwena po ngaa, omunyeumbo Ndakolutu okwa ya mo ta ti, Oh, lenga lokomatunu! Paife oto tu kumwifa nee. Oto tu kumwifa nee neenghono kwaashishe osho wa popya opo. Hano oshike naana wa hala oku tu vatela nasho mukulunhu? Ile tu ku vatele nasho mukulunhu? Kadiva ta nyamukula ta ti, Ondi na ngoo oshinima tashi imbi nge mofi. Hano ondi na ngoo eengobe dange di li lwopeehambo daNedjonga opo. Mutu vahapu omu na okukala ngoo hamu udu ko. Hano oko ku na oko hano oko ku na nee eengombo ngoo dange nde di handjeleko oufita koshinaambo shoufita waHaihambo. Ndele elaka la fika nge onghela komatango otali ti vati kamatyona oo okwa li kwa li nee nde di pa okwa fa a kandula ondjafa. Elaka eli la fika nge otali ti nee noho va kutya vati oku na oita ya kwata moiti, hano ovanhu tava kondjele omafyuululo nondi wete kutya natango ondi wete kutya otadi peshelele mo. Nokuli nandi tye ashike eengobe edi tave lidengele odange filufilu. Mupya munene nee, ame omafiku aa shili onda nyika outalala, hano inandi ndjanga tuu nande, hano onda nyika ouvaya lela. Ye nee mumati wange ou Shipenye haye naana ngoo omunhu wokuya koima ngaashi kwa nika olwenya ngaho ndele ta di ko nasha hano omunini ngoo mangha ashike itashi ti ita i ko. Hano onda hala nee vakwetu ngeenge otashi shiiva mu kwafele nge omakanda eni. Ame ndi a tume a ye naShipenye mongula ongula inene vo va ka pwilikinife va ka pwilikinife nge ngaho eshi shi li ko. Nokuli onda hala ashike va ka dje ko neenghwandabi dange adishe. Keshe mumati ondi na oku mu futila eshi ta i ko, hano keshe ekanda otali di meumbo ondi na oku mu futila eengobe mbali deendema, nongeenge owa hala eenani, natango osho otashi ningwa ngaho tashi ti kwoove. Ngeenge nena meumbo loye omwa di omakondobolo atatu, nena ngaho otashi ti indjipaleka eengobe odo mbali lutatu. Hano meumbo loye otadi uya mo di li hamano, ashike onda hala ovalumenhu ovalumenhu ndele kashi fi ashike oixuxwilangali. Osho ashike nda hala oku mu lombwela osho ovalumenhu vakwetu, pamwe otamu vatele nge ngoo. Mpongolo ota nyamukula Kativa ta ti, Elenga lokomatunu, nghene to tu ifana ongula osho ashike osho? Ovamati eshi tu va neni apa Ofyeni twe va daleni, nove lile po oku tu vateleni. Aaye, owa ninga ngoo nawa nee eshi we tu ifana fyeni tu tu tweni kumwe. Ame ondi wete kutya nande ngeno kakwa li to tu futile, ngeno natango ovamati ohatu ve ku pa ashike. Shapo lombwele nge ashike ngoo nee elalakano loye loku tu futila, osha fa ngoo inashi yela nawa, Kadiva ta nyamukula ta ti. Ndishi koima oko handi popi oku na eenamanana. Hano koima oko okwa nyika ngoo olwoodi. Sho eshi otashi ti eshi hatu tumu ko ovana vetu ngaa, otwa fa ashike hatu va tumu koita. Hano nomukalo ou, ohatu ka kala ngoo twa fa hatu hatu va xupuleni ngahe? Omunhu ku shi ngeenge otava i ko va ka aluke ko ile itava ile itava ka aluka ko. Sho osho u wete nda tokola ngaho oku va futila. Ovanyeumbo aveshe okwa li ngaho ve na shili omaumbada mokuuda elaka li li ngaha. Ashike shaashi ova hala eengobe edi tadi futwa, natango omitima davo okwa li ngoo da shambukwa. Mumati, omumati ota i meengobe mbali. Omanga ngeenge owa udu oshilongo sha ponokelwa koita, Ngaashi Haimbili a kala ko oko, nena ovana veni otava kwatwa ko ashike ndele tava ka pwila ko puhe na ofuto. Eshi oshi li ashike nawa, mumati okuya koita, osho ovanyeumbo va kala tave lipula meni domitima davo. Hano eedala okwa li di wete lela tadi ka ningila tadi ka ninga lela ovayamba. Ngaashi ondja yaKatampa okwa li ya hafa neenghono, nokuli ngaashi puye eengobe di li po ngoo ngahenya, hano di li po ngaho da fa domunyeumbo wOmundonga ou ha ti oku dule ou ta kanda mbali, onghene apa odalo okwa li lela i wete ya palula, hano ya mo, ya mo, hano oya ya mo nokuli tai ti, Oh, lenga lomomatunu, onghoshi yokoshitunda sha pama. Ino pumbwa okutila. Meumbo lange omakanda omo e li. Omo e li lelalela a lya oifima yomelunda. Ame ovamati vange aveshe nokuli onde va deulila nale omalwoodi, onghene nghi na ashike nande oupyakadi umwe. Ovamati ohandi ve ku pe filufilu, vo va ka tale ko eengobe delenga odo. Do ondi shi edi to tu futu otadi di mo ngaho moshuunda omu ile otadi ka dja kwaadi nee tadi ka talwa kovamati? Kativa ta nyamukula ta ti, Aaye, eengobe edi tadi tamu pewa omo di li nale moshuunda, nakeshe umwe ngeenge nena ovamati ova i, ove oto uya ashike u shinge mo eengobe doye. Ovamati ove na okuuya mongula, hano nava kale ashike va longekida eedibo davo, mwa kwatelwa yoo omauta avo, shaashi koima tava i ongaashi tuu nde shi popya nale, katu shi eshi tava ka hanga ko. Omakanda name uye efimbo lokomatango, hano tava nangala ashike omu, opo mongula va pite tava meneka. Ovanyeumbo aveshe okwa li lela tava komona komitwe. Keshe umwe okwa li nale ta valula eengobe daye kominwe nomomwenyo hano ta ti, Ngeenge onda tumu vavali, nena ondi na eengobe nhee, Ngeenge onda tumu vatatu, nena ondi na eengobe hamano. Mbela ngeno okwa li ndi na ovamati ve fike puvatano, ngeno osho handi, handi ka kala ndi na eengobe ngapi? Eedala okwa li di wete kutya do natango odi na omeva notadi dulu natango okweeta po ovamati vamwe. Ongeenge nena. Ngeenge nena ava ova ka kanena kolwoodi. Eshi ovanyeumbo va mana okukundafana, ove lihana nokuli, hano keshe imwe ya finda ketungu layo. Doo odi ke lihane ovamati komaumbo ve va fikifile elaka. Katamba ye eshi a fika meumbo ina ongaonga ngaho nande nande nokuli. Hano odala oya fikila ashike tai ka tema kolupale layo nokuhovela okupendula omakanda ambulaye vati opo e uye kolupale. Odala okwa li nale nokuli ya fa ye lihandukifa, hano naashi tai pendula ovamati ngaho okwa li lela noshikenyauko ya fa omunhu mumbada ta denge xwenga. Hano odala tai ti, Haiti! Eshi naanaa she mu nangalifa fiyo ongaalo oshike? Omunhu tamu pitilwa ketango monduda omolwashike? Ye shili, pendukeni ame meumbo lange itamu kala hamu nangalwa fiyo ongaalo. Na ou wete to mono oixuna nena ondi wete kutya ondjila oya yeuluka u ka ninge loye. Hasho ngoo oshilundu osho? Hamouvaya oo inandi u hala nande nande meumbo lange oshili aye. Pendukeni amushe muye polupale pwaame apa paife nga. Okwa li ngoo tashi kumwifa okuuda odala ei tai tanguna, ko koima inaku sha ngoo natango. Ashike ovamati osho va ninga. Hano aveshe ova penduka ndele tave uya polupale. Eshi ve uya polupale apa, tava popifa ngaho omunyeumbo nokonima odala oya ya mo tai ti, Ndishi ohamu kala ashike mwa nangala mwa fa ovalikadi? Oshilongo shi efiku tiwe osha hangwa keenghoshi ile koita. Omwa fa mu li po mwa dimbwa haimbili ndishi? Omunhu womulumenhu ouna okukala to nangele komalwilo. Hano oufiku nomutenya wa teelela ashike u ude eshi taku tiwa fikameni muye kolwoodi sho osho tuu hashi ku ti nyee koita omweete weengobe. Paife manga nee tu li nokuli opo, onda hala oku mu lombwela nda yukilila Shatilwe, Dekuwa, Mwilwa naNdakula. Ye ou Ndakula oku li peni hano eshi ndihe mu wete po apa? Osho Dala ya pula Ndakula yo tai tale tai talele komundilo hano tai tale apa pu na Ndakula. Konima eshi Dala ye mu mona oya twikila tai ti, Hano nyee vane ile nandi ku ete po vali Kutumba? Ee, hano naave Kutumba mboli owa kwatelwa mo. Hano mongula mongula yanakwasha onda hala muye keumbo lomunyeumbo Kativa. Oo te ke mu tuma po nokuli, nokuli nandi tye ashike otamu ka nangala nena kookativa, nyee mongula tamu i oku tamu ka tumwa. Ashike onda hala ovanhu tava ka pwilikina nawa, ndele naaku taku tamu ka tumwa inandi hala mu ka dje koutuka. Keshe umwe onde ku longa oulumenhu wonyati nokufikama ngeenge twa finda kolwoodi. Hano inandi hala kusifwa ohoni nande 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 nande. Ndaluka omauta eni oku li nawa? Ovamati aveshe tava nyamukulile oshita hano tava ti, Heeno tatekulu, omauta etu ee li nawa lela, shapo pamwe oikuti ashike. Odala tai nyamukula tai ti, Odo odiwa ngeenge osho di li ngaho, ovamati vange. Oikuti oyo otamu uhala ashike tamu i hongo nena. Paife okudja apa ohatu yeni ashike tu ka wedeleni oshiunda shinya omano, sho ohatu shi ningeni ngoo vali sha fa sha kula kanini shaashi oshishona. Odala Katambo osho ya popya ngaho i li mehafo nokwa li lela i wete i na elao mokudala omakanda ahapu ndele nokuli ngaa otai ka likola eengobe di li omulongo. Shili konghumbi osho ngoo shili kevale. Hano shili mokatambo osho ngaho shili koondakolute. Hano odala ei nayo oya tokola i tume ovamati ve li vatatu hano nomadina avo okwali Nyipolo, Shilomwila, Shilomwiya naNyangelwa. Osho yo shingeya. Odala yeimbongolo oyo eshi ye ombili omufimanekwa ombili. Odala yeimbongolo oyo eshi ye ye litukauka navakwao oya hangwa komadilaadilo mape. Nande eshi ya li ya li navakwao okwa li ya panda edilaadilo. Hano oya hovela okulipula okulipopila tai ti, Ndele oshinima eshi onda fa ngaho ndihe shi udite ko nawa. Kativa ou eshi ta ti ovamati ote va tumu po ashike ta ashike otava futilwa eengobe di fike opo. Va fa itava aluka vali oshike naana? Kutya nee okwa ti keshi ngeenge otaku ka kala olwoodi ile ahowe. Poima apa opu na sha ngoo sha holekwa, Nima ou ina nyengwa okulikolekela movana vetu. Kandi wete pu na oukwashili apa. Shikwao, komufitu waNedjonga Ndaaluka vati inaku shiya vali ovanhu. Nghene ovanhu ava va tembukile ko mwati medina loiluli paife nena oo e li ko okwa dja peni noha kala ko ngahelipi? Aae, ame ovamati vange aveshe tava i ko hano shapo ohandi tumu ko ashike omumati umwe. Okwa wana. Hasho handi kanifa oludalo lange moinima ihe na oshilonga ngaho. Kativa ke fi omunhu nandenande, onghene itandi mu lineekele nande. Odala osho ya popya ngaho, ndele tai i meumbo layo nokulombwela omumati wayo umwe Shingea kutya oye ta ka tumwa po. Efiku olo ovalumenhu ova uhalele tava hambula ominghongo, vo tava upike omikonda, vo vamwe tava hongo oikuti yavo. Ya, oshitukulwa shetu oshititano opo sha xuulila pomufimanekwa. Andi handi kupe okatendo kotete moshitukulwa oshitihamano. Efimbo ngaho lokomatango eshi la fika, hano eshi ngaho omakanda a mana okweedilila, vo ava va lombwelwa kutya otava di po ile otava ka tumwa po ova kufa nokuli omauta avo va finda keumbo lomunyeumbo Kativa. Katamba ta lekele vambulaye ta ti, Oitya onde i mu pa vamati vange, olwoodi ngeenge ole uya omunhu denga toka hela, wa fa onghandanga tai lu naxwenga. Indeni mu ke shi pwilikine vamati vange itale, eengobe odo djei ko nado, kutya otashi mu pula shike. Omakanda okwa dja ko nokuli ndele tae uya polupale lomunyeumbo Kativa. Opo a hanga nale Shingea ekondobolo lokeumbo lomunyeumbo Mbongolo osho yo omakondobolo okeumbo lomunyeumbo Ndakulute a fika nale. Eshi odala Kativa ya uda kutya ovamati aveshe ova fika ile ova wana po, oya pa Shipenye elaka opo a ye koshuunda hano a twale hano aye navakwao koshuunda va ka hoolole ko efona lavo lakula olo va tokelwe tava li oufiku oo. Ovalumenhu osho va ninga, hano ova ya koshuunda ndele tava kufa ko naanaa efona limwe lakula olo itali kulu vali, hano li fike nokuli poholongo yomhedi, ndele tave li tula ombele pomunino. Oufiku ou ovalumenhu ava ova tokelwa ashike tava li ombelela voo tave linu po eendjubu, omapunda Omapanda molupale omu okwali mo omulongo, woo aeshe okwali lela ena omipapa domalutu. Hano ovalumenhu va pambula nokuli nomunhu ta ulike afa munini koshipala okwali ashike Nghipolo, Shipenye, naKutumba. Voo natango ava ovo kwali ovanhu inava enda nale kowala nande onale. Shipenye ta lombwele vakwao tati, Valumenhu vakwetu, ondjila twa yukeni mongula oile, kai shi ipu. Oshixwepo ou wete kutya ito dulu u fyaale po ashike manga fimbo pepi, shaashi kapu na mwali ta ka tumba mukwao ngeenge otwa yeni mofuka. Hano shikwao ohandi mu pula ngoo opo tu ka longeleni kumwe lela ngeenge otwa hala tu ka fikeni oku hatu ka yeni. Ya, omufimanekwa oshitukulwa shetu oshitihamano opo sha xuulila po ile okatendo kotete moshitukulwa oshitihamano nokuli. Ya, ouwala okambwa aka ile full audio ei ile soft copy dengele nge ashike kongodi yange 081 64 27 861 ano 081 64 27 861. Ove ino dimbwa okweendela pamwe nokambo koye koYouTube. Tangi unene, omufimanekwa kala wa yambekwa. Nouye neendelela ediva momuteta shiva djale diva okaolwa ye koguo kwa longele komba kuungulile. Kwadile nokambidja kwa.